Chupon mixtape. Ami ta producer di Master League Business, sea MLB. Bo mes sa IT Henk ta yana na Hulanda riba trabou. Kimendi e movement ta sigui no. Tin mun ta para. Dikon bo skohe pa bo nomber Elis Del? Bon ya, di mes ya antes mi ta chikí nan ta yama mi El Del, no Lil Del promé. Entonces ya, tin dia mi ta lanta malu kada bes no, kada bes mi ta lanta malu. Entonces mi a tende den kaya no, sick, ko ta sick? Mi di, sick. Mi di, no, sorry, El Del. El Del, no. Di unda bo inspiracionnan ta bini? Bon ya, nos tanto ora mi sinta kanti laman nei, sinti chill, a bai windsurf, kita un tiki stress, anto net ora mi ta na emotion ku mi a relax, mi por yega handle den programa mas rustig, afuera mane mi a bira kuño riba algu no ke men. Rabiá, ora mi bula baha rabiá, kuminsá pega un par di sigaria no, kuminsá traha un koe rabiá no, òf bon sea bo kontentu, ora bo manera kontentu bo a traha un koe kontentu no, ta depende di mi emoshonnan tambe no, ban di bit anto. Kiko ta sa hasi bo apart di tur e otro producernan? Bon ya, hopi producer ku mi a traha kuné. Of hopi hende ku mi a traha kuné komo artista a bisa mi ku mi tin un otro un sous den mi trap por bisa of un otro un sous den mi regeton. Dus ya, mi ta traha mi un koko nan por bisa no. Tur hende tin nan otro un style di traha beat of un otro un style di arma e kurpa di un beat. Bo ku manera style ei tin hendenan ta plania e instrumentnan of buta tur kos kla para. Na mi riba pushi konan kada bes rustu rustu pa deno. Tin ora, ya, asina ami sinti mas komodo pa traha bida. Kiko bo ta pensa di e muzik den Karibe? E muzik den Karibe, ya, tin un trap ku nan ta keda saki ku ta, e ta frustra mi ratu ratu paso. Tur ta riba mesun motion pero ya tin cierto artista tambe hopi artista tambe riba un par di cos uniek tambe pero tin nan a lubida kico hip hop ta cu e cos hopi a lubida kico hip hop ta enton einan mi haya cu cierto perde respet. Ki impacto musica haci den bo bida? Si. Hopi wak. E dia mi tende mi prome rap di Eminem no. Apo. Mi koe hasi un kora biawa. E men di splikashon no. Duna bo mensahe. Bo komprende flow. E men mi koe ta tur tur e parti nei kombina huntu ku otro. E rhythm. E men e koe e koe gewoon mi a gusta e manera kon. E slag ta ta ku bo bòns riba dje òf sierto ku bo por lean back. Bo sa kon? Kua ta bo propio muzik ku bo traha ku ta bo favorito? Favorito? Ya. Ya. Eigenlijk, ya, mi tin un favorito fiho fiho ki den a benta, pero e koe sa lindo wak, pero e koe ora mi toke koe gewoon. Ainda mi por haña un manera pa mishi kuné, pa mi traha kuné, pero e koe ora mi toke koe no, e koe rabia, pa mi ta rabia. E men mi a pasa den kos pa mi por a traha traha e koki ke men sierto bit ku mi ta gewoon bo tin pa mi a pasa den ko pa mi por a trahe. Kiko bo ta pensa di e support ku bo ta haña? Ya mi ta haña. Mi ta haña un support fiho fiho mi mes ta haña mi ta pusha mi konan sa kon mes ta haña mi ta pusha konan sierto hende ta support of ora bo traha ku otro producernan tambe ta yuda of bo sa kon otro artistanan ta yuda pero e support mes mes riba e isla Boneiru mes no ta ei. Bo experiencianan musicalmente? Musicalmente. Kiko ka inspira mi cuminsa traha bita cu mi adi mes? Si mes. Mi tata ta tin un radio asina ki buta. E ta tin un radio. Anto e ta tin un equalizer pero mi no sa kiko ta EQ no, un equalizer. Ke men di ora mi ta tin shete aña, kuater aña pa shete aña ke men ora e ta toka su Bob Marley nan den un garage ta tra. Na mi mi ta yega no, pa malo mi ta yega mishi ku EQ ba low pass sin sa ku ta low pass. Bo ta zona skerpi desde ba high pass manda low pass riba ba mid pass ke men ya e koe ta skibi riba ku tu koe pero ya mi ta chiki mi ta sa kiko i ta dese ora mi bin dal den beat mi sinti mane no of ora mi mane grita den fan of kanta un koe den fan e koe mane mi gusta e kono bon flanger bon sa kiko flanger bo komo mane dese ora mi topa fruity loops mi bisa no. Koki mi ta mester. Koki ta yama mi den tur mi bida bo bisa. Kiko ta pensa di subida di kriminalidat? Kriminalidat na mundu òf na Antias? No, den Karibe. Den Karibe. Òf, ya, nos pensa den bo isla. Nan ta rabia riba mi isla wak. Nan ta rabia. Rabia riba dies dies dies, no? Dia ku a kambia bira florin bai dòler. Ya hende ya ko ko nan bira caro ke men trabounan ki kio ke men hende nan ta subi como nan ta nan ta subi motion un style ya traha bo sèn pa bo bai dilanti bay te ko traha duro pa bo haña bo sèn. Kiko ta bo bebida favorito? Bon ya ya ten un mi ta tin djes kuater djes kuater no djes kuater pa djes seis nei ami ku un bròta ba kaya no ke men tur weekend Hennessy sea ta plain of ku cola Hennessy a mester ta asi of sea black label si no tin Hennessy e segundo ta black label. Kiko ta bo kuminda preferí? Bon pasta wa. Bon pasta ku su keshi parmesan benta riba dje bo sa kon sea ta vegetarian of bo sa kon omo. Pa hendenan ku nunka a bishita Boneiru, kon lo bo motivá nan pa hasi esaki? Nunka no a bishita Boneiru. Bon ya Boneiru un tin un bon promotion, un tin un bon media ki bou nan ku hopi hende ta bisa, hopi hende por mira manera sea Miami por bisa konosí komo kiu kiu komo komende. Akinan sea ta un dive paradise pero hopi hende ora mi bai bai afó mi puntra nan si bo sa unda Bonaire keda, you know Bonaire? The island in the Caribbean, no I don't know Bonaire. Bo como ne? Dus e promotion, promotion ta tiki. Esei muziek mes ta un tiki bou pa bisa. Imagina bo basa 50 aña. Kon lo bo imagina e fiesta? Rabia wa, hopi lean back. Amen. Hopi lean back. Con tur hende cu ke bin yega, pero Sin problema bo sa con con relaxed. Ken tur lo ta ei presente? Ya bronan, rappersnan, producersnan, con tur hende den muziek cu por ta ei. Bati, bati muziek, men. Te ora nochi cera te mañan mainta bo bisa. Lo kiko nan lo bisa di bo? Ya, mi keda meun ko. Keda meun ko. Den fiesta numa. Mi gai gusta sali kaya hopi. Tur weekend mi mester ta e presente den kaya. Ken ta bo idolo? Idolo? Drake wa. Drake. Drake paso ya la cambia e style. No lo ku la cambia e style di muziek pero e manera ku la build in su muziek. Unda kon la ranka hende como ne e style ei por bisa. Dus hende mester buska el del. Kon nan sa kon nan ta hasi esaki? Bon ya, bo buska Dylan Robles gewoon riba Facebook. Bo gewoon skibi el del tambe na Soundcloud. Ta en mi page. Ya, Twitter el del tambe, Instagram el es del. E men baña mi, bo sa kon? Online street. Si bo tin un mensahe pa e publiconan lo bo kende ora ki kiko lo ta? Bon ya, publico ta tur hende souiso. Ya, support es es ku ta ei pa support. Sigui support. Pasobra support ta hopi importante. Sa kon? Anto ya, e producernan ku ke sigui primi pa nan yega, yunka no give up. Si bo tin sigui bate piña-nan, ke mester si bo tin sigui primi e note-nan, sigui no, sigui primi ku nan bai gol. Como ne? Sèn, fama, muhé òf muzik? Zikwa. Pasobra sin muzik mi sa ku mi biba. Sowieso. Oi, puta, goy.